Dan kaulâ serrèng ngabâlâ, Ka'. Madhurâ nèka tamaso' laèn bân dhisa laèn. Bân tempat-tempat sè laèn, Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn. Sè partama, torè, kaulâ bân sampèyan. Madhurâ ka'dinto satu-satunya tempat di dunia sè molaè dâri Bhângkalan, dâri ujung piring Bhângkalan bâgiyân bârâ' sampè' Dungkè' Sumenep nèka Islam kabbhi. Murni Islam nèka Madhurâ. Buktèna mangkèn ghâjâ, jhâ' hadir akoca'an kabbhi. Ta' ènggi? Bâdâ sè ta' akoca'? Akoca'an kabbhi rèng Madhurâ nèka. Mè' akoca'an nèka syiar ibadah. Rèng Madhurâ nèka pantang ta' akoca'an, Ka'. Sampèyan mon onèng ka Sorbhâjâ, onèng ka Jakarta, tèngghu, ajum'at ta' akoca'an, biyasa, Ka'. Kèng mon ka Madhurâ napa-napa polè ka masjid ta' akoca'an. Nyabung rè akoca'an, Ka'. Ta' ènggi? Artèna è Madhurâ makè koca' bhâjingan ko' abhâjâng. Yâ, bâktona abhâjâng, abhâjâng, bâktona nyabung, yâ nyabung ènggi. Artèna ta' dhân-bâdhân rèng Madhurâ. Makè koca' bhâjingan mon Madhurâ nèka, Ka'. Ngajhi nèka, bu, pèla' ngajhi Qur'an. Ta' parcajâ la ngoca', tèngghu mon bâdâ bhâjingan, pas onjhâng ka mokoddhâman, ghu ta' santa' sè mokka' Qur'anna dâi. Artèna mon rèng Madhurâ makè la koca' bhâjingan, pagghun lulusan madrasah. Artèna bânnè orèng nè-bânnèyan, Ka', pagghun ibadah rèng Madhurâ nè. Lambâ', adâ' orèng nèka lambâ' padâ bi' orèng Madhurâ nèka. Coba, acara haul kadhi ka'dinto nèka biaya ghâjâ' bân bânnya' nèka. Laèn korsèna, laèn kameramen, sound system, berkat, laèn para kèyaè. Bânnè kèng ta' polowan juta nè, kèng rèng Madhurâ mon urusan ibadah nèka ta' mèkkèr masalah biaya. Molodhân palèng rajâ ènggi Madhurâ nèka. È Jhâbâ nèka molodhân karo kèng neppa'aghi tangghâl 12. Nèka sèttong langghâr èkambuli'i, amolodhân sakalèyan tangghâl 12. Ajâ mon ana'na ka langghâr jâ' ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Woi, Madhurâ bhunten èberri' berkat tong-ngèdhong, perroma amolodhân, Ka'. Ènggi napa ènggi? Perroma amolodhân ghâjâ' berkat è Madhurâ jârèya. Bâdâ berkat nyalètèk sajârèghânan èdhong. Bâdâ berkat soblhughân tong-ngèdhângan, kèng dâ' èssèna. Abâ' nyabu ta' larang soblhugna lèka, Bu, kèng ghi. Pas mènta bân èssèna nèka ngala' derrep ènggi. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgghâl buwâ ghentang. Ta' coma è Madhurâ sè bâdâ nga' nèka, Ka'. Ènggi napa ènggi? Mangkana Madhurâ ghulâ bân sampèyan bi' Allah nèka èpadhâddhi orèng sè barokah, èpadhâddhi orèng sè samporna. Apa-napa sabâb? Kaulâ bân panjhennengngan masyarakat Madhurâ ka'dinto ta' èman dhunnya, ta' èman bâkto, ta' èman tenaga ketika ka'dinto berurusan kalabân ibadah dâ' Ghustè. Torè mangkèn buktèyaghi. Odi' nèka palèng nyaman ghu bâdâ bân rèng Madhurâ nè. Sampèyan pèrengngaghi kabhâr orèng Jhâbâ. È Jhâbâ nèka orèng ngoca', "Cong, è Jhâbâ rè mon ta' alako saarè, ta' ngakan saarè." Toman mèreng dhâbu nèka sampèyan. Kèng mon è lèsong nèka napa-napa polè karo saarè ta' alako, makè sabulân ta' alako, pagghun ngakan, Ka'. Carana, ya ngampong. Otabâ nyarè pangajiyân nga' mangkèn kan la èberri' berkat tong-ngèdhângan ènggi. Abâ' è Madhurâ nèka ngalèlèng nèka èberri' ngakan, Ka'. Mon è Jhâbâ sampèyan makè sampè' kerrèng ta' kèra èangka'è dhâ'ârân. Kèng mon è Madhurâ, sampèyan palang ngalèlèng kol 7, kol 12 ta' molè, cang sapa ta' èberri'na nasè' ènggi. Kol 10 ngocèk bujâ è dâpor, kresek-kresek, pas amit ta' langkong, Ka', ghulâ sampon. Èntè', Lè', sakejjhâ' aghi', dhuli kadâ' èko. Padahal sè amit bânnè kèng molè, kèng sè ngocèk lèjân ghâncang ènggi. Ta' sanèka rèng Madhurâ nè, ènggi. Artèna, bâ'-lambâ' rèng Madhurâ nè. Tèngghu rèng Madhurâ odi', barokah ta' barokah? Saè ta' saè rèng Madhurâ? È Jhâbâ nèka, ghulâ sèrèng acarèta sanèka. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan. Onèng perumahan sampèyan? La ongghu makè ta' onèng lè kasmarè, Ka', ènggi. Perumahan nèka roma tempatta orèng-orèng soghi, orèng-orèng elit. Sè bâdâ è roma nèka nè bânnè orèng sabiyasa, Ka'. È dâlem nèka dosen, doktor, profesor, poro ola, poro taonan, poro sèghi, poro. Kalau grupan ro-poro nèka bâdâ è dâlem kabbhi nèka kancana dun-budun bhârâng. Ghi-soghi, Ka', pèssèna miliaran, gajina atosan juta bân bulân, andi' pabrik, andi' hotel, sahamma miliaran, romana tingkat tello', mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, Bi' Jero, Bu' Jero, Bâ' Jero. Pokok kèng makè la ghi-soghi, Ka', bi' Allah èberri' panyakèt sè anyama komplikasi. Akhir bi' dokter, "Pa', sampèyan kalau ke kantor jangan pakai mobil, apalagi pakai AC, bahaya. Sampèyan mon terro saèya, jogging, berkah, Ka'. Biar kalori terbakar, ma'lè sampèyan apellowan. Mobilla Alphard, gajina atosan juta, pèssèna miliaran. Kèng mon ka kantor, berkah." Adhu, mon rèng lèsong rèya kèng ngetrek lèbât ngèbâ bâta' akattèng è budi dâ' èka. Ta' ènggi? Ta' andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil ghulâ bân sampèyan. Nemmo dimma? Ya ngampong. Bâghu penting andi' jhâ' penting nompa', Bu. Majâr 10.000 ghulâ bân sampèyan, ta' osa ngasaè, ta' osa mellè bensin, ta' osa mabeccè' ketika budhu. Bân arè nompa' mobil, ta' ènggi, Ka'? Nèka tekka hajhât nyamana. Dhâddhi orèng nèka bi' Allah bâdâ sè èberri'in dhunnya, bâdâ sè èberri'in rejhekkè. Rèng Madhurâ nèka bânnè kèng soghi, Ka'. Mon dhunnya ta' andi' rèng Madhurâ, kèng rejhekkèna samporna. Soghi ngaghi buru sè è Jhâbâ kassa'. Alphard, Fortuner, pèssèna milyaran. Kèng coma ngakan ètanèngè. Ko' sapè, ta' ollè, bâdâ darah tingghina. Ètè, ta' bisa, polana bâdâ kadar gulana kencing manis. Kacang, ta' bisa, kolesterol, asam urat. Ma' lemma', ta' bisa. Napa ghunana pèssè milyaran? Napa faidana gaji atosan juta mon sè maso' karo sè jhâghung bân aèng potè? Orèng lèsong nèko andi' gaji, gaji lako ta' andi'. Ghu bâdâ sè andi' pabrik, hotel ta' andi', mobil Alphard, Alphard, dheng-kodheng ta' andi' kèya. Kèng coma makè ghulâ bân sampèyan ta' andi' mobil, makè ta' andi' gaji, samporna ta' samporna, Ka'? Napa sè ta' maso'a ka ghulâ bân sampèyan? Yang kaè ko' sapè, haram karo pèrèng sè ta' lowang. Yang kaè satè, bânnè karo satèna, makè palappana pas yellap dâi. Pèrèng apa nè tolong ka dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ghâlem lumari. Nyangghu marè èkoraè, jhâ' ngadhirapan marè yang kaaghi ka sampèyan. Èngghi napa èngghi? Anapa? Samporna ta' andi' pantangan, Ka'. Orèng sè ghi' soghi nèka pèssè sajuta nèka tadâ' arghâna, kalèsong ghulâ bân sampèyan ta' osa sajuta, Ka'. Bâdâ mokoddamah nè sè lao', mokoddamah nè subârâ', èonjhâng, hadir ongghu ghulâ bân sampèyan. Marè ngajhi pas èberri' amplop tong ngèdhângan, ghu ta' aghâr sè molèya. Dâpa' ka bengkona èlèng-alèng tadâ' orèng pas èbukka', ètegghu èssèna, bârâmpa èssèna? Nèng 5.000. Kèng makè 5.000 kajâ' bân bhunga, jhâ' dâgghâ èciom. Alhamdulillah, ollè 5.000 kana'. Arè mon nyarèaghi 4.000 aghi' ollè cahaya èko. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Barokah ta' barokah? Sala hat-sehat rèng Madhurâ. Ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya, kèng hat-sehat nga' sampèyan. È Jhâbâ nèka pèssèna bânnya' polompo jâ-rajâ. Kèng cè' sakè', Ka'. Ghâjâ' panyakèt jâ-rajâ rèng Jhâbâ nèka. Kenapaan nyamana panyakètta? Coba tegghu sampèyan orèng Jhâbâ sè andi' pabrik, andi' hotel, sè gajina atosan juta, orèng apolompo jâ-rajâ. Panyakètta nè, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu, jantung, paru-paru. Tegghu è lèsong dâjâ. Bâdâ rèng lèsong dâjâ andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ? Adâ', jhâ' ta' toman èparèksa'aghi. Bi' lebbi pas mangkèn bâdâ swab-an. Adâ' tako' ka swab jâ. Èngghi napa èngghi? Aparèksa ka dokter, pas èkabâlâ, "Pa', sampèyan mon terro bârâs ambu aroko'." Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka dokter ta' entar kèya, pas. Bânnè aroko' sè ambu èngghi. Pon, tennang-tennang ta' matè pagghun maghi aroko'. Èngghi napa èngghi? Ngoca', "Mè' ta' ambu sè aroko', tè." "Embo' aroko' matè, cong, ta' aroko' matè, ango' aroko' sampè' matè, ko'." Sehat ta' sehat? Ta' wet-ruwet ghulâ bân sampèyan. Adâ' panyakèt nyama nga' ghi' bhuri. Ta' wet-ruwet sakè' apa'a bhâi kèng la, pas nya'gas kabbhi tambhân. Ta' èngghi. Cè' karo nya'gas la mènta kaès. Panèka tabu' dâun jhâmbhu, dâi. Mon nga' rèng lambâng, kapan lokas, soko la pacellethaghi ka calathong bârâs. Bi' dun-budun èberri'i bilâ, ècobaè ghi' lagghu kerrèng, Ka', èngghi. Aduh. Enjâ' kèng mandhi ongghu dâri rèng lèsong rèya. Samporna, samporna ta' samporna? Alhamdulillah, luar biasa ghulâ bân sampèyan. Orèng soghi nèka panèka èberri' panyakèt posang, Ka'. Èngghi mon rèng soghi nèka sè èberri' panyakèt, èghibâ ka rang manjângan. Ta' bârâs ka rang manjângan, ngallè ka Jakarta. Korang alat è Jakarta, ngallè ka Singapura. Jhâ' karo sakè' dâgghâ dâpa' ka Singapura. Mon è lèsong ruwet-ruwet, pala sakè' è matèmor, yâ allè ka mabârâ' nè. Dâpa' ka mabârâ' matè. Mè' ghellâ' sè èghibâ ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Mon èghibâ ka Singapura ta' matè, mayu ngallè ka Singapura bhâi kabbhi. Matè, Ka'. Padâ matè. Mangkana ghulâ bân sampèyan asokkor rèng Madhurâ. Marghâ kaulâ bân ajunan urusan ibadah ka'dinto ngadâ', ghulâ bân sampèyan urusan ibadah ka'dinto èkalako, ta' èman ka arta mon onto' urusan ibadah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamporna. Bânnè kèng soghi, kèng tekka hajhât. Bânnè kèng bânnya' dhunnyana, kèng bânnya' rejhekkèna. Amin, Allahumma. Jhâ' makè dhunnya bânnya' sè èkakan pagghun tello pèrèng, Ka'. Andi' bherrâs 80 kintal, ghulâ bân sampèyan malarat andi' bherrâs 5 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan. Pagghun tello pèrèng, Ka'. Sè andi' 80 kintal tello pèrèng, sè andi' nèng 5 kilo tello, apa? Engko' jhâ' orèng soghi mon ta' tello sak ta' ngakan. Ap-sa'ap bânnè orèng jiyâ. Èngghi napa èngghi? Padâ, manossa nèka padâ, ghulâ bân sampèyan lahir ka dhunnya nèka lambâ' abhângkang ta' bângèbâ. Mangkèn bi' Allah èpasamporna, andi' koca, andi' kalambhi, andi' sepèda, andi' mobil, andi' roma, andi' binè. Matè ghulâ ghu abhângkang polè karo tello lambâr, Ka'. Pasoghi'i, pagghun tello lambâr sè èghibâ. Pabânnya'è pèssèna, pagghun ngampong ka tanana orèng kobhurrâ. Ta' kèra bhendhem jâ' dâ' langghârrâ, Ka', èngghi. Pakowatè, pagghun sè mèskèn sè ngosong ketika matè, ta' èngghi? Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ampo nangèna, ta' kèngèng nangèna sè mèskèn. Anapa? Mon dâ' sè mèskèn ta' kèra dâlem kobhurrâ èngghi. Ongghu, Ka', èngghi. Co-koco rèng mèskèn, yâ, mon ta' mèkkèr romana rempa', yâ. Sapa sè ngaluyâ lulu sè ghâbây romana, mon bânnè rèng malarat? Yâ, rèng malarat ta' ollè co-ngoco sè soghi. Arapa mon dâ' sè soghi masjid ta' lem marè? Dhâddhi sè soghi aberri' pèssè, sè malarat ghâllu lulu. Kan lebur mon sanèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan Islam nèka ta' osa patang nyalè, ta' osa patang ngajhubâ'âghi. Mangkèn è Bhângkalan bânnya' atokar ghârâ-ghârâ ta' paham, Ka'. Bâdâ sè endâ' atahlil, bâdâ ta' endâ' atahlil. È Bhângkalan nèka tello' kecamatan ta' endâ' atahlil mangkèn. Ta' endâ' atahlil. Cang sèttonga, tahlil nèka bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah. Cang ghulâ ta' osa atokar, apa sè endâ' atahlil torè atahlil, sè ta' kasokan neng bengkona. Dhâggi' sè atahlil ollè berkat, pènta bi' sè ta' atahlil. Kan nyaman, sè. Ta' osa wet-ruwet. Ta' èngghi? Atarawi bâllu', atarawi 20. Ta' osa atokar, bâdâ hadis kabbhi, padâ bhendher nèka. Sè kasokan 20 yâ torè, sè tarawi 20 torè jhâ' sala'aghi, sè bâllu' bhendher. Sè tarawi 20 ta' osa nyala'aghi sè bâllu'. Yâ ghulâ bân sampèyan mon sala'aghi 20 jhâ' endâ'. Sampèyan tarawi bârâmpa, Ka'? 20. Sènga' sala, Ka'. Sampèyan ta' noro' Kanjeng Nabi, noro' Sayyidina Umar. Sènga' sè bhendher budiyân bâllu' ghi'. Jâwâb bi' sampèyan, Ka'. Dina lè' ko' atarawiya 20. Pala budiyân è akhèrat sè bhendher bâllu' nyaman engko' ollè soso' 12 ko'. Ta' osa atokar marghâ nèka. Ta' èngghi? Sè ta' akonot, ajhubâ'âghi ka sè akonot. Bâdâ hadis kabbhi. Sè akonot bâdâ hadis. Sè ta' akonot bâdâ hadis. Sè akonot sabellum ruku' bâdâ hadis. Sè adâ' hadis, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa, Ka'. Ajhu dâ' hadis, iyâ. Sè ta' abhâjâng ètorot, sè akonot èdâr-ghâlâdâr. Islam nèka ta' kodhu padâ, mon kor kèng masalah furu'iyah nèka laèn tèngghâl ta' napa, Ka'? Ngghi. Sè penting usulla padâ, sè penting syahadat, sholat, zakat, pasa, haji. Kor lèma' nèka padâ tarètan ghulâ bân sampèyan. Mon kor masalah sè laèn, ngèdhing ka rèng binè' bhâtal, cang èttonga ta' bhâtal, konot, èttonga ta' konot, èttonga kasokanna tahlil, pagghun tarètan mon kor masalah nèka, Ka'. Ta' bahaya, paham èngghi? Orèng Islam nèka ta' kodhu padâ, padâ bi' tanang nè. Tanang nèka ghârighi' padâ napa ta' padâ? Ta' padâ, Ka'. Kèng justru polana ta' padâ, tanang nèka kowat, negghu' napa'a bhâi bisa. Mon pas èsoro padâ Islam kabbhi, toman mèkkèr sampèyan, mon lèma' nèka pas pol-empol kabbhi, Ka'. Èghâbây nampa. Ngakan ta' bânnya' ollè nasè', jhâ' dâ'-pandâ'ân. Negghu' pa-apa ta' sekken, jhâ' ta' dâpa'. Ta' padâ. Kèng ta' ollè patang nyalè makè ta' padâ, saling melengkapi, pol-empol. Jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ' rè, Ka'. Èco-koco. Nèka makè dâ'-pandâ' tugassa molja. Onto' kèyaè nèka makè dâ'-pandâ', Ka'. Dimma jeddhing, Cong? Ka tèmor, Kèyaè. Nèka makè lanjhâng jhâ' bâgi kèyaè, Ka', èngghi. Dimma jeddhing? Ka tèmor, Kèyaè, pas ngala. Mon ta' èpongka' cèthak, bi' kèyaè, yâ. Bâdâ fungsina bâng-sèbâng, èngghi napa èngghi? Nèka, onto' noddu. Ma' nèka ca'èpon orèng soghi nèka, Ka'. Nèka, ta' bisa noddu. Kan mon orèng soghi noddu, paraddhu, Ka', sè andi' pèssè. Nèka, enten ta' andi' pèssè, jhâ' noddu ta' èkendhâ'i nèka. Nèka rèng soghi, nèka rèng malarat. Nèka ta' ollè apèsa duwâ' kodhu apolong, Ka'. Sè soghi jhâ' co-koco, sèra sè mamarè masjid bân madrasah. Sè malarat jhâ' co-koco. Mon èco-koco ta' kèra akobhur sè soghi. Sapa sè ngallè kobhurân, sapa sè ngosonga? Kèng mon apolong sè soghi bân sè malarat, makè roko' kennèng tegghu' sekken, Ka'. Èngghi napa èngghi? Oh, gaya. Nèka. Oh, nèka grupan paraban bun dâjâ nè. Toju' manis, manis sello' ghântheng nèka èngghi. Nèka, nè'-kènè'. Jhâ' co-koco makè nè'-kènè' nèka. Arapa? Mon èlong ghâtel sè mangkat rèya. Arèya makè ka kèyaè jhâ' berri' ka èlong, ghurbâng èlong èngghi. Dhâddhi bâdâ fungsina bâng-sèbâng, sanèka Islam nèka. Tapè ta' osa apa-apa tang ngajhubâ'âghi, Bhângkalan nèka mangkèn bâdâ satokar marghâna nèka. "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Tahlil nèka bid'ah, setiap bid'ah nèka sesat, sesat maso' naraka. Sè atahlil, naraka kabbhi, sè aceramah, maso' dâ'-adâ'. È Bhângkalan, Ka', ca'na kaulâ torè napa jâ, pas panaraka, orèng kapan ta' padâ naraka. Pas sowarghâ èkadhibi'na torè, sowarghâ nèka ambuli, sowarghâ nè lega ko' bi' kaulâ. Tangki. Maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, makè maso' sowarghâ mon kadhibi' ta' nyaman, Ka'. Ganggu. Apa kalakowan? Maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, ka bârâ' tadâ' orèng, ka lao' tadâ' orèng, mon ta' kalowar polè sampèyan, Ka'. Torè coba kabbhi ka naraka, pas sowarghâ èkadhibi'na. Torè areng-bhâreng ghi' bâ ka sowarghâ kabbhi, masalah kèng ta' padâ biyasa. Imam Syafi'i bân Imam Malik nèka ta' padâ, Bu'. Imam Syafi'i adhâbu nyèddhing ka rèng binè', Imam Malik adhâbu nyèddhing ka rèng binè' andi' udu ta' bhâtal. Ayatta sèttong, "Aw lamastumun nisa." Ayat nèka kèng ijtihadda èn-laèn. Ca'èpon Imam Malik mè' ta' bhâtal nyèddhing rèng binè', jhâ' la bâdâ ayatta. Polana Kanjeng Nabi toman abhâjângnga asar nèka sokona rajina. Ta' audu Kanjeng Nabi nèka langsung Berarti aw lamastum nèka bânnè nyeddhing, tapè apolonga sarèn sè mabhâtan. Ca'na Imam Syafi'i, oh, mon masalah Kanjeng Nabi sè nèddhâ' soko ta' nèng ghâbây dalil, tako' sè nèddhâ' soko ngangghuy sandal. Kan makè nèddhâ' mon ngangghuy sandal ta' nyeddhing, Ka'. Ca'na Imam Malik, iyâ sèttong bâkto nèddhâ' sandal, sèttong bâkto bânnè karo nèddhâ', nyèyom Siti Aisyah pas asolat. Masa' nyèyom ngangghuy sandal? Panèka berdebat, bânnè adebat langsung, tapè setiap argumenna sanèka. Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, mon masalah Kanjeng Nabi sè nyèyom ka Siti Aisyah pas asolat, ta' nèng ghâbây dalil ta' bhâtal. Tako' nèka kakhususan Kanjeng Nabi. Coma Kanjeng Nabi sè ta' bhâtal. Karna Kanjeng Nabi ollè araji sanga', ghulâ bân sampèyan ollè araji, tako' lakar ta' padâ. Èngghi, pagghun pendapatta ta' laèn. Imam Syafi'i adhâbu tamanco', nah, najis. Anapa? Al-mustaqdzar, parkara sè èkabâji'in sacara tabi'at, mangkana tamanco' nèka najis. Ca'èpon Imam Malik, èntè' ghâllu, tamanco' nèka tabi' parkara sè noro'. Mon parkara sè noro' apa ca'na sè ètoro'? Mon noro' ka sè èkennèng kakan, soccè. Tamanco' ngapa? Tamanco' cekcek, cekcek ta' kennèng kakan, najis. Tamanco' ngapa? Tamanco' ajâm, ajâm ma' kennèng kakan. Oh, iyâ enjâ' tamanco' soccè. Dhâddhi mon ajâmma ta' mèlo tellor tadâ', makè tamanco' dhâddhâr. Bu soccè, Ka', èngghi. Imam Malik sanèka, dhing sapè. Kèng coman Imam Malik adhâbu, tamanco' ajâm, calathongnga sapè soccè. Ta' èngghi? Imam Syafi'i, kor la tamanco' najis kabbhi. Justru morèdda Imam Syafi'i, dhâri kalangan Asy-Syafi'iyah, bâdâ 14 ulama noro' pendapatta Imam Malik. Ibnu Jarir, Ustukhri, Ibnu Hajar, Ibnu Huzaimah, Ibnu Hazm. Nèka justru apendapat bahwa tamanco' ajâm nèka soccè. Setiap tamanco' dhâri sè èkennèng dhâ'âr nèka soccè. Ghulâ bân sampèyan padâ noro' aslina kèng ta' sadar. Èngghi napa èngghi? Torè, ghulâ atanya'a. Ghulâ bân sampèyan madhab Imam Syafi'i apendapat bahwa setiap tamanco' nèka najis, ta' èngghi? Torè ghulâ atanya'a. È kamma è lèsong nèka mon aghuring bhândheng bân ko' cakalan tamanco' èbuwâng, Ka'? Ta' èbuwâng, kan? Ta' èbuwâng, mon ta' èbuwâng najis kassa' èngghi. Èsabâ' ka bâjâna ghuring, ta' èbuwâng tamanco' najis bâjâna. Èkala' jhuko'na, jhuko'na najis, bâjâna najis. Èberri' aèng masa' sarimi, sarimina najis. Èghibâ ka langghâr, èkakowa, najis kabbhi sè ka langghâr, jo, Ka'. Ontong bâdâ imam sè nyoccèyaghi, sehingga ghulâ bân sampèyan taklid ka Imam Malik, otabâ noro' ka Imam Ibnu Hajar, Ibnu Jarir, bahwa setiap tamanco' dhâri sè èkennèng dhâ'âr soccè, sehingga dhing bhândheng ta' osa buwâng. Imam Syafi'i wajib buwâng nèka, najis, Ka'. Ta' èma'fu mon bhândheng rajâ ghâllu. Kecuali nè'-kènè' èma'fu, dhing apa? Dhing kèndhuy. Kowat sè mowa ngataè nèng ghi. Dhâddhi ta' padâ nèka bânnè karo mangkèn bâlâmbâ, ta' osa atokar masalah ta' padâ. Kasokanna tahlil yâ atorè, ta' kasokan ta' ponapa. Padâ bhendher, Ka', èngghi. Dhâddhi bânnè kapan bid'ah maso' naraka, Ka'. Tako' sampèyan ghu'-lagghu' bid'ah. Ta' kabbhi bid'ah nèka maso' naraka. Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ bid'ah bhâghus, bâdâ bid'ah nèka jhubâ'. Sè bhâghus maso' sowarghâ, sè jhubâ' maso' naraka. Mala bid'ah nèka bâdâ wajib hokomma. Napa? Abukuwaghi Al-Qur'an. Kanjeng Nabi ta' pernah abukuwaghi Al-Qur'an. Sè rassa abukuwaghi Sayyidina Abu Bakar atas parènta Sayyidina Umar. Bid'ah kèng wajib hokomma nèka. Bâdâ bid'ah nèka sonnat. Èkoca' sonnat bânnè pas Kanjeng Nabi ngalako. Èanjurraghi untuk èkalako bi' kaulâ ajunan, pas ènyamaè bid'ah sonnat. Napa? Abângon pondhuk. È kamma bâdâ hadis Kanjeng Nabi abângon pondhuk? Bângon pondhuk nèka bid'ah. Kèng sayang, è Bhângkalan mangkèn sè ngoca' bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah padâ andi' pondhuk. Arapa mè' ta' bhungkar pondhugghâ? Mon kabbhi kodhu noro' Kanjeng Nabi, cè' padâna makè mobil èjhuwâl kabelli onta bhâi èngghi. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân sampèyan nèka padâ kabbhi. Masalah kèng ta' padâ masalah furu'iyah, biyasa. Sè pentèng bhungkana padâ. Syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor sè lèma' nèka padâ tarètan. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib ghutto cèthagghâ jiyâ. Berarti nèka laèn, ta' padâ. Mandhâr bi' Allah èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Sebagai kesimpulan, Ka'. Kaulâ makè apidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra molè. Arapa? Jhâ' sampèyan onjhângan kan todus sè nèntènga berkat molè sampèyan. Ta' èngghi? Kèng mon kaulâ apidato sampè' kol 5, dâpa' ka bengkona kaulâ bi' sampèyan èpèsowè. Marghâna colong Holil cè' abit dângko' ta' ollè ngarè'è ko'. Dhâddhi tèmbhâng èpèsowè bengkona kaulâ la nyo'on sapora mangkèn, woi. Èsimpollaghina, Ka'. Setiap Islam, kaulâ bân ajunan, pastè maso' sowarghâ. Amin. Karna kaulâ bân sampèyan nèka andi' iman bân andi' koncèna sowarghâ. Coman sè èkaterro kaulâ bân sampèyan mandhâr ta' terro assa' ka naraka. Ponapa ca'èpon ulama? Sè partama, mon terro ta' terro assa' naraka, sèttong, kodhu kasango kalimat la ilaha illallah. Pasèra sè sèdhâ asango la ilaha illallah, pastè kaulâ bân panjhennengngan salamet dhâri naraka. Amin, Allahumma. Nèka untuk kaulâ bân sampèyan sè ghi' odi'. Sè la matè. Kadhi napa? Mon la sè matè nèka ternyata lambâ' sèdhâna ta' asango la ilaha illallah. Artèna dhusana ta' èsapora ghi' ngèbâ dhusa. Carana kalabân cara èholè, ètahlili kadhi mangkèn nèka. Dhâddhi, ompama sè sèdhâ nèka ta' sango la ilaha illallah, maksoddhâ bânnè kalimat terakhir la ilaha illallah, kèng pagghun ngèbâ iman, pagghun husnul khotimah, kèng bânnè kalimat la ilaha illallah terakhir. Kan dhusana ta' èsapora mon ta' sango la ilaha illallah, pagghun bâdâ dhusana. Kadhi napa carana ketika matè ngèbâ dhusa? Ma' lè ta' maso' ka naraka, carana ènyo'onnaghi sapora bi' sè odi' kadhi mangkèn ka'dinto, maka sadhâjâ dhusa sè sèdhâ ka'dinto èsapora. Ketika dhusana sè matè èsapora kalabân tahlil, maka sè matè nèka ta' kèra terrosa ka naraka. Napa sè ka naraka? Jhâng dhusana la tadâ'. Amin, Allahumma. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Ghemmet dhusana, sè pentèng èdu'aaghi padâ bân mangkèn, sadhâjâ almarhumin almarhumat, termasuk bângaseppo kaulâ ajunan padâ èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sajhâm langkong èngghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mènangka fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an ka'dinto ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Ka sèra? Pak Samin. Oh, Bapak Samin sareng Pak Busadin èpakon ongghâ dhimèn dâ' attas. Nèka bâdâ hadiah dâri Pak sèra nèka? Kaji Saiful Hasan. Ngèrèng, Pak Samin, Pak Busadin ongghâ dhimèn. Kepada nama-nama yang sudah dipanggil, kami persilahkan untuk menaiki panggung kehormatan. Baru mangkèn bâdâ acara haul, bâdâ bintang pelajar èngghi. Nah, sè masangaghi, oke. Wah, duwâ' rampè surbanna nèka. Kator, kator, ngèrèng. Alhamdulillah, mandhâr bi' Allah barokah. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.